DES, défense du consommateur. Ici, on est sur une Golf 7 TDI. Nous allons réaliser l'entretien de la distribution, tout compris avec la pompe à eau, la croix, accessoires, etc. Lors de la mise en route ce matin, nous avons eu un bruit. On vous laisse écouter. Pour les besoins de la préparation, nous avons déjà déposé le cache inférieur sous moteur et puis le pare-boue latéral côté droit. Alors c'est un bruit qui laisserait penser à une croix accessoire, mais en réalité non. Inutile de spéculer, on dépose les éléments accessoires, donc la croix, pour centraliser le bruit et savoir si on est sur un bruit au niveau de l'accessoire ou au niveau de la distribution. On a déjà compris, étant entendu, que le galet accessoire a été déjà remplacé et est tout neuf. On notera une petite goutte de liquide de refroidissement ici et qui descend d'ici. On a compris, évidemment, on pense à la pompe à eau. Ce qui était d'ailleurs mon diagnostic liminaire avant tout état de cause. Surtout si l'on considère que le bruit s'efface selon le client moteur chaud. C'est donc confirmé.